Оьрсийчоьнан мехкашлахь болх каро уггаре хала меттигаш ю ГӀалгӀайчоь, Нохчийчоь, Дагестан, Къилбаседа ХӀирийчоь, Тыва. Иштта хаам бо РБК агенталло дуьненаюкъарчу аудит-консалтинг «ФинЭкспертиза» тобанан информацина тӀе а тевжаш. Оьрсийчоьнан статистика Росстат урхаллин терахьаша дийцарехь, зазадоккху баттахь болх боцуш Ӏийна 3 миллион ах миллион вахархо. Оханан баттахь белхазалла кхаьчна 5,8 проценте. 4 миллион 300 стаг Ӏийна болх боцуш. Ши бутт хьалха хилла белхазалла ю 6,2 процент, аьлча а 4 миллион 600 эзар стаг. Хьалхо Къилбаседа ХӀирийчоьнан Ӏедало хаам баржийра, пандеми бахьанехь шайн махкахь белхазалла цкъа а ца хиллачу барамашкахь лакхаяьлла аьлла. 20 эзар сов стаг вара хӀетахь цигарчу белхан урхаллехула къахьега меттиг лохуш. Белхазаллин барам Къилбаседа ХӀирийчохь 6,9 процент бу. 60 эзар сов стаг болх бехна шайна белхан центрашкахула ГӀебарта-Балкхаройчохь. Нохчийчоь а, ГӀалгӀайчоь а ю уггаре йоккха белхан къоьлла билгалъяьллачу Оьрсийчоьнан регионийн хьалханчашлахь. Къайлахчу сервисо ФСБ-но Нохчийчуьрчу Шелковски кӀоштан Харьковская юьртан депутат Оздамиров Элашбий лаьцна кхаъ эцарна. Талламан комитетан махкарчу урхалло дов айдина Оздамировна дуьхьал бехктакхаман кодексан декъехь даржахочун низамехь доцу гӀуллакх дарна кхаъ балар олучу декъаца. Кху муьрехь таллам бу дӀахьош, хаам бо махкарчу ФСБ урхалло. Кху шеран Ӏай бехктакхаман дов гӀаттийра Ставрополь махкарчу Минеральные Воды гӀалин кхелехь болх бинчу Кайшев Николайна дуьхьал. Талламо бахарехь, цхьана стагера кхерамаш а туьйсуш, 600 эзар сом кхаъ бехнера Кайшевс. 50 герга стагана молча хих чоьнан ун даьлла Дагестанерчу Дербент кӀоштарчу Геджух юьртахь. Цомгуш хиллачех 39 бер ду. Пациентийн могушалла дика яц, виъ стаг Дербентерчу гӀалин дарбан цӀийне кхачийна, хаам бо Дагестанерчу могушаллин министраллерчу пресс-векалто. Ун даржар бахьана толлуш бу лоьраш. Молча хих даьлла хила тарло иза, боху цара. Зераш деш ю Дагестанера талламан комитетан урхалла. Кху шарахь Ӏай чоьнан ун даьржира Дагестанерчу ГӀизларахь. ХӀетахь дарбан хӀусамашка веллара 200 герга вахархо. Хьалхо Нохчийчуьрчу Ишхой-Юьртахь оццу цамгаро лецира 13 стаг. Бахьана дара молча хих ун кхетар.